Chuaigh an baile Dry Creek i dteagmháil le go leor daoine ag imeacht. Fir a bhí briste ag cogadh nó ag uisce beatha. Ach nuair a tháinig Luke Morgan isteach le beirt pháistí ina luí air, stad na daoine chun féachaint. Bhí a chóta caite go tanaí, a bhróga scáinte, a hata ag titim ó aimsir agus blianta. Taobh thiar de bhí buachaill 8 mbliana d'aois agus cailín nach raibh níos sine ná sé bliana ag cloí go ciúin, a súile folamh le hocras. Bhí gealladh Luke socraithe go crua, ach bhí a radharc ag iompar éadóchais romhaibh chun a cilt. Cheangail sé a chapall taobh amuigh den salún, thóg sé na páistí síos go réidh agus shiúil sé le meáchan fir gan fhráma. Trasna na sráide bhí Clara James, an baintreach a d'iompaigh ina feirmeoir, ag iompar málaí grán isteach ina cairt. Bhí cáil uirthi as a neart, ní hamháin de chorp ach de spiorad. Bean a bhí corta a fear céile óg agus a choinnigh a talamh beo le misneach amháin. Nuair a chonaic sí Luke ag tabhairt na páistí, bhí a malaí ag dul i gcruinne. Dhein sí an t-ocras nuair a chonaic sí é. Bhí sí tar éis geimhreadh a bhfear a bhí ag greim go dtí an cnámh. Tháinig Luke suas a ghuth. A mháthair, a thosaigh sé, ag tabhairt a hata. Caithfidh mé rud éigin a iarraidh nach mbeadh ar aon fear riamh a iarraidh. Chuir Clara an mála síos, ag éisteacht. Chuaigh Luke ar a ghlúine, ag cur lámh ar ghualainn gach linbh. Ní féidir liom iad a bheathú níos mó. Tuilltear níos fearr ná capall marbh athar a thiomáint. Tá talamh, bia, cóisíocht agat. Tá mé ag iarraidh ort, glac mo pháistí. Bhí a chuid focal ag scoilteadh, agus cé gur bhain sé triail as a ghiall a dhéanamh níos cóisí, bhí sé ag crith. Chriosaigh croí Clara. Chuir an cailín a aghaidh i bhfolach i gcóta Luke. Sheas an buachaill go docht, ag iarraidh a bheith níos misniúla ná a chluasa. Chuir Clara anáil fhada amach, ag sníomh deannaigh timpeall a bróga. Agus cad fútsa, Luke Morgan? a d'fhiafraigh sí go ciúin. D'fhéach sé uirthi le súile fola. Ní thagann sé chun cinn ach sa bhailéad. Leathnaigh an tost eatarthu cosúil le rópa tarraingthe go docht. Rinne Clara staidéar ar an bhfear, a lámha callasta, a chraiceann gréine an meáchan ar a ghuaillí. Chonaic sí ní laige ach tuirse, an cineál a ghearrann isteach i anam. Ar deireadh chroith sí a ceann. Ní hea, Luke. Thit a aghaidh agus rinne an buachaill teannas mar a bheadh ag ullmhú le haghaidh pian diúltaithe. Ach rinne guth Clara géarú. Ní ghlacfaidh mé ach na páistí. Má thagann sí chugam, tagann tusa freisin. Beidh tú ar do chosa. Beidh tú ag obair ar mo thalamh. Beidh tú ag ithe ag mo bhord. Ní shábhálfaidh mé leath teaghlaigh. Bhí a focail fós fós cineálta. Chuir Luke blinked, stunned. Glacadh liomsa freisin. Chuaigh Clara trasna a lámha. Ní ritheann mé carthanas, agus ní ritheann mé ó ualaí. Tá comhrac fágtha agat fós. Is féidir liom é a fheiceáil. Ba mhaith leat do chuid ógánach a bheith beo. Ansin beidh tú beo freisin. Sin an t-aon chomhaontú a dhéanfaidh mé. D'fhéach an buachaill suas, dóchas ag lasadh ar a aghaidh. Chuir an cailín greim ar sciorta Clara, cúiteal ach fiosrach. Shloc Luke go crua, a ghuth tiubh. Ní mé fiú mórán. Mhaolaigh Clara. Ní thomhaistear luach an óir, cowboy. Tomhaistear é an bhfanann tú ar do chosa, nuair is mian leis an domhan tú ar do ghlúine. Chuir Luke a cheann síos. Ansin seasfaidh mé. Faoi luí na gréine bhí siad ina gcairt ag Clara. Bhí na páistí suite i measc málaí grán. Thiomáin Luke ina taobh go ciúin, a shúile dírithe ar an mbóthar, mar a bheadh eagla air go ndeachaigh aníos. D'éirigh deannach i ribíní fada taobh thiar díobh, ag glacadh an tsolais a bhí ag imeacht. Bhí na páistí ag codladh, a gcinn ag brath ar a chéile. Chuir Clara na ríthe a giolla socraithe, ach a croí neamhchobhsaí. Ní raibh sí ag pleanáil a saol a roinnt arís. Ach bhí rud éigin i bpléadáil Luke tar éis í a ghríosú. An bealach a ghríosann abhainn thirim nuair a thiteann báisteach ar deireadh. Dúirt sí léi féin gur dóchas a bhí ann. Ní cinniúint. Ach bhí a fhios ag an talamh níos fearr. Bhí an fheirm ina seasamh go leathan agus go ciúin, ag leathnú na bhfál. An stábla aimsir ach láidir. Chuidigh Clara na páistí síos, ag tabhairt isteach sa teach iad. Soilsigh súile an chailín ag an radharc ar arán ar an bord. Mhair lámh an bhuachaill gar do theas an teallaigh. Sheas Luke go awkward ag an doras, hata ina lámh, mar a bheadh eagla air an tairseach a thrasnú. Tar isteach, a dúirt Clara go daingean. Níl tú i do strainséir anseo a thuilleadh. Chuaigh sé isteach, na cláir urláir ag screadaíl faoina mheáchan. Don chéad uair le míonna, bhraon sé caife úr, chuala sé an sceallach tine, mhothaigh sé an hum de theach beo. An oíche sin, chuir Clara cuiltí sa lochta do na páistí, ag cur isteach iad chomh réidh is dá mba leo féin iad. Lingered Luke thíos, ag féachaint ar na lasracha. Chuaigh Clara suas ag cur dhá mhuga caife ar an mbord. Féach ort orm macántacht, a dúirt sí. Cad a bhrís tú? Rinne geala Luke teannas. Fuair bean chéile bás ag breith an chailín. Theip ar an bhfeirm tar éis an triomach. Rinneadh iarracht tiomántán eallaigh a oibriú, ach ní theastaíonn ó fir lámh le bagáiste. Chaith mé mo phá an deireanach ag beathú iad go dtí nach raibh mé in ann a thuilleadh. Bhí a ghuth ag dul i laghad. Is iad uile atá agam, Clara, agus chaill mé iad beagnach. Rinne Clara staidéar air. An pian greanta go domhain. An náire a bhí air mar slabhraí. Níor chaill tú iad, a dúirt sí go daingean. Chuir tú greim chomh fada agus a d'fhéadfá. Anois tá cabhair agat. Ach éist liom, Luke. Ní trua é seo. Beidh tú ag tarraingt do mheáchan anseo. Mar an gcéanna liomsa. Ní thabharfaidh mé suas do pháistí agus tú ag ól tú féin isteach sa talamh. Bhuail sé a shúile amh agus seasmhach. Níl uisce beatha fágtha ionam. Obair amháin, chuir sí nod. Ansin beimid ag dul ar aghaidh. Lasmuigh, rinne an ghaoth feadaíl i gcoinne na n-imleacán. Laistigh, thóg rud éigin gan rá focal fréamh muinín. Fragile ach fíor. Cosúil le sprout in ithir chrua. Ar an maidin, d'éirigh Clara go luath, an bealach a rinne sí i gcónaí, ach anois d'athraigh an rithim. Fuair sí Luke cheana féin lasmuigh ag scoilt adhmaid. Bhí a swing láidir ach docht, fear as cleachtadh. D'fhéach sí go ciúin, ansin ghlaoigh, Beidh tú ag fáil blisters roimh bhricfeasta má choinníonn tú ag déanamh é mar sin. Rinne sé gáire go cúthail. Allas ar a mhala. Rinne dearmad ar an gclais. Thaispeáin sí dó conas an tua a oscailt. Cruinn, éifeachtach, rinne sé coigeartú, agus rinne na logaí scoilte glan. Bhuail an buachaill ón bpóirse. Tá Pá ag obair, a ghlaoigh sé go bródúil. Bhailigh aghaidh Luke, lasair bróid, ag briseadh tríd na blianta de chaitheamh. Shocraigh na páistí níos tapúla ná mar a bhí Clara ag súil leis. An cailín, Emma, scáth uirthi sa chistin ag iarraidh taos a stir nó uisce a thabhairt. Lean an buachaill, Daniel, Luke gach áit, ag iarraidh a gach gluaiseacht a mhacasamhlú. Oíche amháin, ghabh Clara Daniel ag goid a broom chun cabhrú le scuabadh. beagnach ag cur an lampa as. Rinne sí gáire, ag iontas uirthi féin leis an bhfuaim. Éasca, cowboy, a rinne sí magadh. Rinne Daniel gáire, cófra puff. Cabhróidh mé le P na fálta a dheisiú freisin. Rinne Clara gáire, ag tuiscint go raibh bród an bhuachaill ar a athair ag leigheas créachtaí nach bhféadfadh sí a fheiceáil cheana féin. Agus cheap sí go mb'fhéidir go raibh leigheas níos éasca nuair a roinntear é thar bhord. Chruthaigh Luke é féin ar bhealaí beaga. Dheisigh sé an chóireáil, géarú uirlisí, agus thiomáin sé toirní le foighne fir ag tuilleamh ar ais dínit. Thug Clara faoi deara an bealach a d'oibrigh sé gan ghearán. Conas nár lig sé na páistí riamh ocras roimh é féin? Mar sin féin, choinnigh sé siar, ag coinneáil achair mar a bheadh eagla air go raibh a láithreacht sealadach. Oíche amháin chuir sí ceist air. An bhfuil tú ag pleanáil dul ar foluain nuair a bhíonn an t-ualach níos éadroime? D'fhéach sé inne ansin chroith sé a cheann. Ní hea. Mura bhfuil tú ag iarraidh orm. Níl a fhios agam cad a shílim a shúile. D'fhreagair Clara go simplí. Níl baint ar bith ag tuilleamh leis. Ní raibh an saol éasca go tobann. D'éiligh an fheirm fós allas feadh ar stoirm na beirre agus bhí básanna fós ag fanacht. Ach le lámha Luke taobh léi, mhothaigh Clara an obair ag éirí níos éadroime le chéile. D'iompair siad féar, d'iompair siad lána agus thiomáin siad línte fál. San oíche, nuair a bhí na páistí ina gcodladh, roinn siad ciúnas thar caife, uaireanta ag caint, uaireanta ag éisteacht leis an ngaoth. Fuair Clara í féin ag déanamh staidéir ar línte a aghaidh, an seasmhacht ina shúile. Dúirt sí léi féin gur buíochas a bhí ann, rud ar bith eile. Ach bhraith a croí í ag léim nuair a bhuail a lámh a lámh agus cupán á rith. Níor cheadaigh an iarthar aon cheilt. Tháinig trioblóid níos luath ná mar a bhí súil aici. Lá amháin, agus Luke agus Daniel ag deisiú fál, bhí marcaigh le feiceáil ar an gcúinne. 3 fear ar a dtugtar sa bhaile as trioblóid a chur ar bun. Chonaic Clara iad ar dtús, raidhfil ina lámh, ag glaoch ar Luke isteach. Tá siad ag lorg creiche éasca, a dúirt sí. Socraigh giolla Luke. Ansin feicfidh siad nach bhfuil muid éasca. Chuaigh na fir timpeall go mall, ag gáire. Spás deas. Tarraingt amháin. An náire dá mbeadh duine éigin ag cur spéise ann. Chuaigh Clara ar aghaidh, raidhfil seasmhach. Tá an talamh seo áitiúil. Rinne na fir sciorr. Ach ag feiceáil a rún agus Luke taobh léi, d'éirigh siad as anois. Ach bhí scáthanna caite. An oíche sin, d'admhaigh Luke, Theip orm uair amháin. Ní féidir le Clara teip arís. Má thagann fear chugainn, beidh mé ag troid. Bhuail Clara a shúile. Ní bheidh tú ag troid i d'aonar. Níl an fheirm seo ach mise a thuilleadh. Is linnse í. D'oibrigh a scornach, súile ag lonrú i solas an lampa. D'iarr sé uirthi a pháistí a shábháil agus d'fhreagair sí. Ach áit éigin ar an mbealach shábháil sí é freisin. Agus b'fhéidir gur cheap sí go ciúin go raibh sé á sábháil aici. Lasmuigh d'éirigh caitíní chun na gealaí. Laistigh bhí an teach ag análú le saol. Beirt pháistí ag codladh go daingean agus beirt anamacha a bhí tar éis rud éigin fiúntach a fháil. D'iompaigh laethanta ina rithim. D'éirigh Luke le breacadh an lae. Thiomáin Clara an rang. Bhailigh Emma uibheacha. D'fhoghlaim Daniel cleasanna rópa óna athair. Ag dinnéar, líonadh an chistin le gáire, garbh ar dtús, ansin níos éasca. Chuir Clara í féin go minic ag stad chun éisteacht, ag tuiscint cé chomh fada ó shin a bhí a teach tar éis áthas a iompar. Thug Luke faoi deara freisin, a gháire cúthail ach seasmhach. Is cosúil le teaghlach é, a dúirt sé. Oíche amháin d'fhéach Clara air, a croí ag teannadh. Sin mar atá ag Íosland, ní dúirt aon duine níos mó, ach mhothaigh an bheirt an fhírinne ag socrú eatarthu, cosúil le fréamhacha ródhomhain chun a tharraingt amach. Mar sin féin, ní raibh gach croí sa bhaile cineálta. Lean Whispers Clara nuair a tháinig sí le haghaidh soláthairtí. Baintreacha a ghlac drifter, a dúirt siad. Beidh sé ag draenáil í. Chuala Luke freisin, a gheal teann. Ba chóir dom imeacht, a dúirt sé uair amháin. Chuir Clara casadh, súile fiáin. An gceapann tú gur maith liom gossip a rith mo fheirm? Lig dóibh, is féidir liom é a mhothú. Bhí a ghuth íseal, seasmhach, an tonn de dhuine a bhí tar éis trioblóid a fheiceáil roimhe seo. Chuir Clara a forc síos, a súile ag caolú. Ansin lig dó. Ní bheadh an talamh seo bogadh go héasca. D'fhéach Emma suas, scanraithe. An dtagann drochdhaoine? Chuaigh Clara i ngleic lena guth. Ní má tá rud ar bith le rá ag do leapa agus agam faoi. Shéid Daniel a bhrollach. Cabhróidh mé. Shroich Luke trasna an bhoird, ag tacú le lámh a mhic. Is é an jab atá agat ná fanacht slán, a bhuachaill. Tagann misneach i go leor cruthanna. Uaireanta tá sé ag fanacht. An lá dár gcionn chuaigh Luke agus Clara i dteannta a chéile isteach sa bhaile le haghaidh soláthairtí. Scaipeadh cogarnaí mar i gcónaí, ach anois bhí rud éigin eile ann. Meas. Drogallach. Meas. Chuaigh Jensen ón stóras i ngleic. Scéala gur bhain an drong Carson timpeall. Daoine contúirteacha. Más dóigh leo go bhfuil tú lag, beidh siad ag do dhoirteadh tirim. Chuaigh gealladh Luke i ngleic. Bhuail Clara súile Jensen, socair ach crua. Ansin taispeánfaimis dó nach bhfuil muid lag. Agus iad ag luchtú soláthairtí, dúirt Luke, Ní féidir linn seasamh linn féin go deo. Chuir Clara glans air. B'fhéidir nach bhfuil, ach seasfaimid chomh fada agus a thógann sé. Sin a iarrann an talamh orainn. Sin a thabharfaimid. An tráthnóna sin, fuair Clara Luke ag an stábla, ag géarú a chuid scine faoi sholas lampa. Bhí a aghaidh scáthaithe, a shúile i bhfad i gcéin. Tá tú ag smaoineamh ar rith, a dúirt sí go ciúin. Chuir sé isteach air, ansin shéid sé. Má fhágann mé, b'fhéidir go bhfágfaidh sí tú i do shuí. Chuaigh Clara ar aghaidh, a lámh daingean ar a ghualainn. Ná déan sin. Níor ghlac mé le leath teallaigh ach chun é a fheiceáil ag scaradh arís. Troidfimid le chéile nó ní throidfimid ar chor ar bith. D'fhéach sé uirthi ansin, rud éigin ag briseadh amach istigh ann. Ní fiú é seo, a Clara. Chroith sí a ceann. Ní féidir leat a chinneadh cad is fiú leat. Is muidne. Tháinig an drong ar an maidin 3 lá ina dhiaidh sin. Sé marcaigh, raidhfilí trasna a gcuid diallaití, aghaidheanna crua le hocras ar thalamh, ní leo. Chonaic Luke iad ar dtús, ag múscailt Clara le cnag géar. Tá siad anseo. Le chéile, dhúisigh siad na páistí, ag cur iad chuig an solar le cuilteanna agus arán. Rinne Daniel agóid, ach níor fhág guth Luke aon seomra. Cosain do dheirfiúr. Is é sin do jab. Lasmuigh, rinne na marcaigh timpeall, ag glaoch. Maidin baintreach, maidin driofúr. Am chun an méid atá agat a roinnt. Chuaigh Clara agus Luke amach ar an bpáirc, raidhfilí i lámha. Bhí an t-aer maidine ag boladh deannaigh agus púdar gunna ag fanacht le lasadh. Chuaigh an ceannaire scáthaithe ar aghaidh ina diallait. Spraoi deas, an náire nach leat é. Chuaigh Clara suas a raidhfil. Is leis na daoine a oibríonn é, rinne sé gáire. Ansin oibreoimid é tar éis duit a bheith imithe. Ghearr guth Luke di géar. Beidh ort dul tríd mé ar dtús, rinne an fear aoibh gáire go sona. Chuaigh sé suas a phisteal, ach lámhaigh Clara ar dtús ag briseadh an phost in aice lena lámh. D'fhreagair an crac den lámhaigh ar fud an ghleann. Rinne an drong mallacht ag tarraingt airm. Bhí an cath ar siúl. Scaipeadh deannach san aer mar a bhris piléar adhmaid agus iarann amhrán. Bhí an fheirm ina catlán. Ghlac Luke leis an seasmhacht fir a bhí tar éis troid ró-iomarca cathanna roimhe seo. Lámhaigh sé, athluchtaigh sé, chuaigh sé faoina truaill. Chlúdaigh Clara é ón bpáirc, a lámha cruinn. Gach ceann acu a bhí i gceist a chosaint, ní a bhród. Bhí na páistí ag cuimilt thíos, ag éisteacht leis an toirneach os a gcionn. Scream capaill, mallacht fir, bhuaigh deatach a súile. Thit rustler amháin ag coinneáil a ghualainn. D'éalaigh ceann eile, scanraithe ag spríoc Clara. Ach chuaigh an ceannaire ar aghaidh, ag glaoch. Is linn an talamh. Is linn an bhean. Na páistí freisin. Roinn an fhearg trí Luke, Aodh agus Dal. D'fhág sé clúdach ag ionsaí le glao a shroich fiú Clara. Chuir sé an ceannaire i dtír, an dá cheann ag titim isteach sa salachar. Chuaigh an phisteal saor agus rinne siad grapple, dorn ag bualadh, bróga ag ciceáil. Ghlac anáil Clara. Ach ní raibh sí in ann lámhach. Ní le Luke chomh gar. Ina ionad sin, spríoc sin le marcaigh eile, ag rith isteach, ag cur síos ar óna chapall. Ghlac Luke grunt mar a lasadh scian an ceamara, ag gearradh a ghualann. Rinne sé é a shaoradh, ag cur an fhear i dtír. Líon an deamach an t-aer, ag cur as, ag dalladh. Ar deireadh, le rabhadh, chuir Luke é i dtír, ag cur an lann i gcoinne a scornach. Thit tost, ach amháin ag an whimpering de fir gortaithe agus an anáil ragged de capaill. Géill, a dúirt Luke. Spat an fear scáthaithe fuil. Níl sé seo thart. Chuaigh Clara ar aghaidh, raidhfil seasmhach. Tá sé anseo. Tóg an méid atá fágtha de do chuid fear agus marcaíocht. Tar ar ais, ní fhágfaidh tú arís. Bhí a guth eagar, a sprioc gan stad. Rinne an ceamara sneer, ansin whisteal. Rith na rustlers eile ag tarraingt a gcuid gortaithe. Laistigh de nóiméad bhí siad imithe. Deamach ag tarraingt. Lig Luke an scian síos, a ghuaillí ag titim. Chuir Clara a raidhfil síos, ag rith chuici. Bhí a muineachalla sáithe le fuil, ach bhí a shúile ag lasadh le rud éigin fiáin. Sheas tú, Luke, a dúirt sí go ciúin. D'éirigh leis aoibh gháire tuirseach. Mar sin, rinne tú. Nuair a tháinig na páistí amach, d'éirigh súile Daniel ag an radharc ar chorp a athar. Pa! a ghlaoigh sé. Ghlac Luke, ag tarraingt air go dlúth. Tá mé go breá, a mhic. Sheasamar le chéile. Chuir Emma barróg ar choim Clara, ag crith. Chuir Clara suaimhneas uirthi, ag stróiceadh a cuid gruaige. Tá sé thart, a ghrá. Táimid slán. Bhí an fheirm fágtha le postanna scáinte, gloine briste. An talamh lán de shliogáin. Ach bhí sé fós ina seasamh. Agus sa tost buailte sin, thug Clara an fhírinne. Bhí an talamh tar éis iad a thástáil agus níor bhris siad. Don chéad uair le blianta, chreid sí ní hamháin i maiteanas, ach i todhchaí. Sna laethanta a lean tháinig comharsana. Thug Jensen adhmad. Thairg an gabha tairní. Fiú iad siúd a bhí ag cogarnaíocht roimhe seo chabhraigh. Focal amach, a dúirt Jensen. Ní thiocfaidh drong Carson ar ais. Taispeánadh dóibh cad a bhí i gceist le seasamh. Chlaon Clara, ag dul suas. D'oibrigh Luke in aice léi in ainneoin a ghualann bhandáilte, ag diúltú scíth a ligean. San oíche, nuair a bhí na páistí ina codladh, thug Clara aghaidh air. Bhí tú ag dul a fháil bás. D'fhéach sé uirthi, tuirseach ach bródúil. Níos fearr sin ná tú a fhágáil i do aonar. Chroch sí a lámh, ag brú. Ní fhágfaidh tú mé i mo aonar riamh, ní níos mó. Agus don uair amháin, níor argóint sé. De réir mar a leigheas an fheirm, mar sin freisin an teaghlach. Lean Daniel Luke i ngach áit. Ag iarraidh foghlaim cleasanna rópa agus iompar fál. D'fhág Emma Clara ag cabhrú sa chistin, a gáire níos gile anois. Go minic fuair Luke é féin ag féachaint orthu, súile ag caoineadh. Thug Clara faoi deara, a croí féin ag dul i ngléas. Tráthnóna amháin d'fhiafraigh Daniel, A Ma, cathain a bheidh an dinnéar? Reoigh an dá dhuine fásta, ach níor aoibh géire ach Clara. Go luath, a mhic. Bhuail Luke a geasa, scanraithe, ansin buíoch. Sa bhfocal amháin sin, d'athraigh rud éigin. Ní raibh sí ag cabhrú a thuilleadh. Bhí sí leo, agus bhí siad aici. Bhí an iarthar tar éis iad a ghearradh le chéile cosúil le clocha cruthata ag gaoth gan stad. Tráthnóna amháin shuigh Clara agus Luke ar an bpáirc, lampa ag lasadh eatarthu. Bhí an spéir ag lonrú le luí na gréine, an t-aer tiubh le tost nach raibh gá le líonadh. Ar deireadh, labhair Luke. Nuair a d'iarr mé ort mo pháistí a ghlacadh, cheap mé go raibh mé ag tabhairt mo dhóchas deireanach ar shiúl. Ina ionad sin, thug tú ceann nua dom. Rinne Clara staidéar air. Na scairt ar a lámha, an caitheamh ar a aghaidh, an neart faoi sin go léir. Thug tú teaghlach ar ais chugam, a dúirt sí go ciúin. Chroith sé a lámh, garbh agus te. An uair seo níor tharraing sí siar. Chéiligh an tost a ngealltanas. Shreabh an geimhreadh isteach, ag tabhairt sneachta ar fud an ghleann. Bhí an fheirm ag lonrú le deatach ag dul ón simléar. Gáire ag sileadh ón gcistin. D'fhéach Clara ar Luke, ag múineadh Daniel a ghearradh le tine. Bhí Emma suite ar a ghlúin. Bhí a cófra ag pian le rud éigin nach raibh sí tar éis a mhothú le blianta. Sásamh. Níos déanaí, nuair a bhí na páistí ina gcodladh, dúirt sí go ciúin le Luke, Ní cheap mé go roinnfinn mo bhord arís. Rinne sé aoibh ghéire go poiblí. Ní cheap mé riamh go mbeadh sé tuillte agam suí ag ceann. Phóg sí a lámha go ciúin. Níl baint ar bith ag toilteanas leis. Is grá é. Don uair amháin chreid sí í. Ach níor thug an iarthar síocháin gan cuimhneachán. Oíche amháin rinne Coyote coinne gar. Agus dhúisigh Emma ag caoineadh. Thóg Luke í chuig seomra Clara á cur idir iad. Chuir an páiste dlúth ag cogarnaíl. Ná lig leat. Bhí Clara agus Luke ina ndúiseacht, ag éisteacht leis an ngaoth. Chroith sé a lámh faoin gciúit, á coinneáil seasmhach. Ní dhéanfaidh mé, a dúirt sé go ciúin. Bhrúigh sí ar ais. Sa nóiméad sin, leis an páiste slán eatarthu agus an talamh ag análú lasmuigh, bhí a fhios acu go raibh siad tar éis éirí as rud éigin neamhbhriste. Níor cheangail dlí ná páipéar ach trí rogha. Agus san iarthar bhí rogha gach rud. Faoi earrach bhí an fheirm ag rith arís. Bhí lamhna ag féarach, bhí fálta láidir, agus d'oibrigh an teaghlach mar cheann amháin. Mhúin Clara Emma marcaíocht, a gáire ag athshondas i fud an pháirc. Treoródh Luke rópa Daniel, bród ina shúile. Ag dinnéar, chrom siad go léir a gceanna le chéile, ag tabhairt buíochais ní as saibhreas ach as belonging. Níor chogarnaigh muintir an bhaile amhras a thuilleadh. Chuir siad hataí le mais. Is é sin an áit Morgan, a dúirt siad, an teaghlach is láidre sa ghleann. Rinne Clara aoibh ghéire ag an fhírinne. Ní raibh sé ach ag Luke a thuilleadh. Bhí sé acu. Tógadh ní trí sheans, ach trí gcrann agus coinnithe le chéile ag grá. Uaireanta bhí Luke fós ag iompar scátha na oícheanta nuair a dhúisigh sé ag allas, ciúin ag cogarnaigh. Ach bhí Clara ann i gcónaí, seasmhach mar an talamh féin. Chuir sí lámh ar a bhrollach, socair a amalú, cuimhneamh air. Tá tú anseo. Tá tú ag taisteal. Tá tú grá. Agus thiteadh sé ar ais ina chodladh, ancaire ag a guth. Uaireanta ba Clara a bhí ag dul i ngleic, á crá ag uaigneas san am atá caite. Ansin tharraingigh Luke í go dlúth, ag cogarnaigh. Ní bheadh tú i do aonar arís. Ní chomh fada agus a bhíonn anáil agam. Ina chéile fuair siad cothromaíocht. Neart a d'éalaigh an iarthar agus tairisceana a d'éirigh go hannamh. Le chéile rinne siad an dá cheann indéanta. Tráthnóna samhraidh amháin, d'óstáil siad comharsana le haghaidh dinnéir. An chéad uair a d'oscail Clara a doirse go leathan ó bhás a fir céile. Líon gáire na seomraí. Rith páistí cosa nocht agus ceol ag sileadh ó fhidil. Chuaigh Jensen suas clainne. Chun Clara agus Luke cruthúnas gur féidir le grá, fiú san iarthar, maireachtáil níos faide ná caillteanas. Rinne Luke blos. Rinne Clara gáire. Ach istigh bhí a croí ag dul suas. D'fhéach sí ar an bport, Daniel agus Emma ag gíoscán, cairde ag aoibh gáire, agus thuig sí nach raibh a feirm ina hóstán aonair a thuilleadh. Ba theach é, te agus gan stad. Agus don chéad uair, chuir sí fáilte.